Ɓeyngu lanɗo. Ay, le ko ɗo ɓe ardi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ay, nay wonde ma mi nanaali ɓe sonkida e makko fii yaadu ka palais, mi wedditike haa o naati ɗo. Ay ko ɓen takkon janfa debbo, ko honto mi tawata o lanɗo? O lanɗo kummaluujo. Yewtere mum woni wo wiigol ñaamay goɗɗo. Awa min on hannde mi heɓii tanaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Habo mi ndaara si mi yiita ɓeyngu lanɗo. Ee, hannde mi heɓii golle. Inna lillahi wa inna ilayhi. Hey, ko ɗum waɗi? On jaaraama de. Ko ɗum waɗi taw? Ko walla fii Allah, mi maayi hannde. Mi maayi. Mi faala yo maran ko mon ɗo fii Allah, haa ɗe balɗe ɗo feƴƴa fii Allah. Subhanallahi. Lanɗo on ɗo. Ɓeyngu lanɗo. E Allah. Ƴetta ma mi mara ma ko an ɗo. Ɓe anndataa mare. Hara mi feetu. Wallee lan fii Allah mi deeƴi. Oh. Fii Allah wallee lan. O anndi ko ɗum mi faala. Wallee lan. No habbe habbe. Wallee lan. Tun habbe tun. Yimɓe no ɗaɓɓutude lan. Wallee lan. Allah. Ɗo fii Allah ɗe balɗe ɗo feƴƴa. O anndi ko ɗum mi faala. Oy. Mi faala yo yahu. Ee, ɓe waray lan. Min. Mi tigi ko palais ɗo. Ɓe ñaamay lan. Moodi mo waawaali o marto, min mi mara on ɗo. Ɗum goɗɗo nanantaa lan ɗum. Hannde ñaamay lan, goɗɗo nanantaa lan ɗum. Accu wara lan. Ɗum marde accu fii Allah o to hokkindiran yimɓe e laamu ngu. Ɓe ñaamay lan. Min ɗum ɓe ɗo ko palais kadi, ɓe ñaamay lan. Fii Allah occee mi wona ɗo nde yontere ɗo. Ko ɗum ɗo woni sakkitorto waɗde. Min on mi waawataa on marde ɗo. Dara, o warta ɗo mi anndaa ko ɗum woni honɗum. Mi ƴetta mi mara ɗo, kira non lan problème. Mi waawataa waɗde ɗum ɗo. Ko ɗum ɗon min kadi woni mi waawataa waɗde. Dara, fii Allah ɗon sabu banndiraaɓe mon ɓen. Fii Allah ittanee lan nde annde ɗo, lan ɗon, na dewgal woni hakkunde amen. Ɓe jattan e juuɗe goɗɗo. Ko sabu ɗum waɗi mi faalaama non hottude. Wallee lan sabi Allah waɗa sabu banndiraaɓe mon mi tuubanii on, wallee lan. Faalaaka yiltitaade ko palais, ɓe ñaamay lan. Wallee lan fii Allah lan. Nanii ko won ɗon ko, ɓe jattan, ɓe jattan, na dewgal. Jooni non, mi nanii ko yewɗon on ko woni, no satti, Allah dandu, Allah dandu. Ɓe anndataa, ɓe anndataa, mi fodi on fii Allah wallee lan, ɓe jattan, na dewgal woni hakkunde amen. Ɓe jattan, mi faalaama hewtude, miɗo ɗon kono mi ɓuttina. Wallee lan fii Allah mi wona ɗo. Nder nde yontere ɗo. Fii Allah haa ɗum ɗo feƴƴa. Si feƴƴii mi yahay ɗo gooto anndataa, mi fodii on ɗum ɗon. Fii Allah wallee lan. Ko wallee lan fii Allah sabi Allah wallee lan. Mi maafike. Si mi yiltike ko palais ɓe ñaamay lan. Waɗe sabu banndiraaɓe mon ɓe. Na dewgal woni hakkunde amen. Watte paɗe mon ɗe. Oya, fii Allah mareeɗo mi yiltike ɗo ɓe ñaamay lan. Jooni, boto mi miijitoo moƴƴa, parce que ɗum ɗo ton dara ko yaasi ɗo, ɓe ɗaɓɓutude lan. Saabi on no ɗo, no satti. No satti. Kon waɗi tun. Kori jang. Wowlu kon no waɗi. Yaawu seeɗa. Mi yiɗaa fodeede. Mi yiɗaa fodeede. Mi yiɗaa ŋalawu. Hiɗa anndi laameteeri an ndin. Ko waɗata on tigi waɗee law. Nde ɓe wiino mi laamotaako. Min miɗo fenay. Hiɗa anndi ko fii honɗum lamɓe goo welirimmi? Anndalan. Ko ɓe wi'unoo ɓe laamoto. Ɓe cukki ɗon ɓe laami. Ko honɗum waɗi? Kori jang. Lanɗo. Jang. Lanɗo. A ari hiɗa dewna. Ko honɗum waɗi? Accu ko ati ati kon haray miɗo tori o yaafuya. An waɗɗa lan. Min gila Allah tawtindiren ko diiwal ɗo. Haa hannde mi yaada waɗi wiɗo goɗɗum. Mi yaali bonnere nde waɗɗa. Wonde ma sonnaajo mon o. Sonnaajo an on, ko honɗum waɗi mo? O maayi. O maayaali. Wonde ma o majjitorii lan ka diiwal. O waɗi honɗum? O majjitorii lan ka diiwal. Ɓe wi'i wata kunna pampata minal bogoro. Wata kunna pampata minal bogoro. No wawɗi ko wowlataake. no woodi ko yahataake, no woodi ko ñaamataake. Si mi ƴetti sonnaajo an on, mi halfinii ma. A yehi a wesindike haa o yahi. Hinaa kanko yahi, ko an. Ɗum ɗo no way wa suumayee. Lewru suumayee, ɓene ndu maayi, naa kayru maayi. Si ndu maayayno, ndu yaarayno e Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Haray ndu maaya, ndu yaw. An non, si tawi tun ɓeyngu an yahi, anndu a yaada e makko. Ɗo yaafee lan. Oh, oh, oh.